كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب وعابر السبيل. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من آخر كلامه بقول لا إله إلا الله دخل الجنة. صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya dn a miyapatot rktano na giyangkoto a di tano di kapagomanomani ko kappanalamati tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa so man so Allah subhanahu wa ta'ala na tanto rktano a mala i gagaw. Aya kon a kala i gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga oripn iyan na maka-70 matakp so gagaw ina sii ko wata iyan a maitk. Na mas mala i gagaw so Allah subhanahu wa ta'ala ko manga oripn iyan. So Allah subhanahu wa ta'ala na aya kala iyan i gagaw sii ko manga oripn iyan na sii ko di niyan kiran pn kapagadna, da niyan kiran pn kaadna sa giyangkaya doniya, na sii ko sold o miyaka-500 ragon na pinikikomplito niyan a giyangkaya doniya para da a mapkno o langon o siran oto a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na so pn so kiyaadna niyan rktano sa giyangkaya doniya, inadn iyan so ama tano a Adam alayhis salam, na sampay sa giyangkaya masa o kiyapakatondotondog o manga kaadn iyan, na da niyan ndarainon a giyangkaya langon a kaadn iyan ka pnggorangn iyan so manga sogo. Pnggorangn iyan sa manga sogo, maana so manga anbiya ago so manga rusul. Pantag sa giyangkoto a gagaw niyan kiran sa an siran di kataridadag o kibabatog iran odi na kapphagintaw iran sangkaya doniya, ka aya masongkad iran na giyangkoto a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala a ipagintaw sangkaya doniya. Sabap oto sa kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na aya kon a kiyaadna niyan ko manga manosiya sa giyangkaya doniya na giya bo a kapakapnggalbka niyan kiran sa panonowatan sii rkaniyan a Allah subhanahu wa ta'ala, ka aya tito a ingd iran a tatap siran on na giyangkoto a oriyan o kapakapingd iran sa giyangkaya doniya na so kapakatogalin iran ko alongan a hari kiyama, na giyoto i tatap a kapagingdan o langon a oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na giyoto i da niyan kindarainon sii ko manga oripn iyan a kapnggorangn iyan a sogo sii ko manga nabi niyan ago so manga rusul. Aya miyaaloy a siyogo iyan sii sa giyangkaya doniya a manga nabi niyan na labi 100,000. Pantag bo oto sa gagaw sii ko manga oripn iyan, andamanaya i kakadga iran sa giyangkoto a lalan a ipagintaw iran sangkaya doniya. So Allah subhanahu wa ta'ala na da dn a kabaya iyan sa ba adn a mataridadag sii ko langon a oripn iyan. Ka aya dn a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na langon o oripn iyan na palapalaya dn makalibre ko naraka Jahannam, sa palapalaya siran dn makasold ko sorga o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyai kapnalamati tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala sa datar aya giyangkaya masa, iniyawid iyo akal, andamanaya opama na di tano di kapamakatadma ko manga ginawa tano. Andamanaya di tano di kapamakatadma sii ko manga pamilya tano sa giyangkaya kibabatog tano sa giyangkaya doniya. A aya pphakitadman tano ko manga ginawa tano na so kipapantagn tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka miyaaloy dn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, pitharo iyan a, "Fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Pamakatadm kano, a tig iyan, ka mataan-mataan a so kapamakatadm na pkanggay a gona sii ko manga mu'min. Giyangkaya di tano di kapamakatadma ko manga ginawa tano, kapphamakatadma tano sii ko manga pamilya tano, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pkanggay niyan a gona sii rktano. Sabap sa tawfik o Allah Subhanahu wa Ta'ala, inibgay niyan a katrang sa adn imanto a miyalamba sii ko manga omor tano, manga oripn o Allah. Pipira bo dn i gawii, pipira olan, pipira ragon a lamba sa giyangkaya manga omor tano na makapnggaganata tano, manga oripn o Allah. Magiyog tano antaa ka maganda tano, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na 100 ka porsinto na makapnggaganata tano. Na sa sosonay a kanggaganata, ka di tano dn makapamagilaya ko pipira nggibo ragon, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyangkaya pphanotholn tano, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na 100 ka porsinto na mapanggolawla. Sabap sa inaloy anan o Allah. Pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyangkoto a biyatiya tano a katharo iyan, "Kaifa takfuruna billah?" Tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, andamanaya, a tig iyan, i malo niyo kasasangka sii ko Allah? Ba niyo di kasasaboti a aya manggogolawla niyo sa giyangkoto a masa a da kano pn adna o Allah Subhanahu wa Ta'ala na da dn a ba niyo kipantag sangkaya doniya. Sa aya kiyapakapagingd iyo sangkaya doniya na inadn kano o Allah Subhanahu wa Ta'ala sangkaya doniya. Ogaid a tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na oriyan a kiyaadna ko rkano sa giyangkaya doniya na pkaokitn akn skano bo, tig iyan, sa kapatay. Na oriyan o kapakaokit iyo sa kapatay na pagoyagn akn skano pman, a tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka oriyan iyan na pkandodn akn skano sa tingkong a palad akn, a tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyangkaya kiyalimod tano na apiya di tanto mala a kalilimod, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ogaid na o pndalmdalm na i, na gii pinakamapiya, pinakabolawan, pinakamontiya ko manga oras tano. Ka aya imanto a ipagawid tano a akal na giyangkaya tito a mapanggolawla ko manga ginawa tano. Tito a mapanggolawla ko pipira gawii, pipira olan, pipira ragon imanto, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyanan so kapnggaganata tano a katogalin tano ko manga kobor tano, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyabid o Allah Subhanahu wa Ta'ala a katharo a giyangkoto a biyatiya tano pn a pd. Giyangkoto a kiyatharoa niyan on. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Langon a tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala a kiyamansokan sa niyawa na pkataamn akn sa kapatay. Ba man a miyasigurado na i, aya pandapat iyo a palaya dn a niyawa tano. Adn imanto a sook romowar tano, manga oripn o Allah, na miyatangkd dn i a pkataam tano dn sa kapatay. Anda i katii niyan? Di pakaiza. Na so katii niyan, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bnar ko imanto na sisii tano sa giyangkaya modern world. Opama na so manga scientist na miyakaliyo siran sangkaya doniya, kiyasongan iran so manga pd a planeta, na giyoto bo i miyaantok iran, ogaid na so makapantag ko kapakatalingoma o kapatay na da a taw a ba on pkaantok. Sabap sa piyagmaanan o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kiyatharoa on o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Di katawan o pitnggisan rkano, a tig o Allah, antonaa i mapnggolawla a mapita. Di pn katawan o pitnggisan rkano andaw on darpa i kowaan kano ron sa niyawa o malakal maut. Allahu Akbar. Manga oripn o Allah. Ino o di tano katawan antonaa i kapitaan rktano. Ino o di tano katawan antonaa on i giyangkaya sambi a olan-olan na kiyaganatan ta so pamiliya ta, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i giyangkaya oras a kiyatimotimo iyo a manga babay ami ko agama, na tanto ini a mala i arga sii ko manga oras iyo, sabap sa giya i oras a kitiyolin o manga pamikiran tano ko titho a antap a kiyaadna rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaya doniya. Giyangkaya kapakaoma o kapatay, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na langon dn a kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala na palapalaya dn ai. Palapalaya on dn pkaokitan o Allah subhanahu wa ta'ala. So miyangaonaan tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na anda siran matatago, palapalaya siran dn imanto sii ko manga kobor. So manga ama tano a dato, manga ina tano a bai, na so oriyan o kinidologn tano kiran ko manga kobor iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na apiya miyakaisa na da siran dn makasorat sii rktano a ba iran miisa antonaa i manggogolawla tano. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, o ba giyangkaya kapakapnggaganata tano na sigurado dn, sigurado dn a makapnggaganata tano. Miyanggolawla ri sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miyatay si ama iyan, miyatay si ina iyan, miyatay so manga sasarigan iyan a manga taw. Miyasagad a kapatay a so dn so darodopa iyan a panganogonan iyan, aya on pn a pphakasuporta. Na miyaona mandod sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala so Khadijah bintu Khuwailid radiyallahu anha a di skaniyan, manga oripn o Allah. Aw na miyanggolawla oto ari ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sktano pn ai i di manggolawla rktano a kangkaya kapakapnggaganata tano. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ppandapatin iyo a kiyaromasay niyan, manga oripn o Allah. So dn so kiyapakatpi o Aminah ago so Abdullah, ama o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miyakalabi-labi sa olan a kiyapakatpi iran na miyarimbit dn so Aminah. Na so kiyarimbit o Aminah na miyapamikir o Abdullah a tig iyan a ndgadagang ako sa iptiyag rakn sangkaya kapkharitan angkaya karoma ko. Na pakagaan ta a somiyong sa Sham, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa mindgadagang roo. Na sii ko kiyaganap iyan roo a pmakalima olan sii sa giyangkoto a kiyandgang iyan, na miyapamikir iyan a tig iyan a samanaya na kiyatiyanan dn so Aminah na kinanglan na makambalingan ako. Na so kiyabaling iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sii bo minisampay sa Madinah ko kapoon iyan sa Sham. Aya ptharoon a Sham imanto na giya